Tere kallis rahvas ja täna on eriline päev, arvake ära miks? Sest ma mängin elus esimest korda Black Ops ühte multiplayeris. Ma olen mänginud single playerit, aga no, see tundub mulle eriti huvitav ja ma ei hakka proovingi multiplayerit. Et noh, davai, rikub teda traditsiooni ja mängime seda. Ivar on seda mänginud, ma olen praegu Ivari kasutajaga sees. Tema on see mingit värki teinud juba. Et, osu vana, siin on valida isegi või? Wow, server browser. Nii kikkäes asi, no. Vaiksemalt. Mina väiksemaks nüüd. Issan jumal, kui oli server. Free for all'i ka on siin. Okei, võtan mingi suvali siin. Noh, issan sniper only. See vaid taha. Proovime. Oje. Map laadis ära. Oleme nüüd lahedad. Võtame selle relva. Ma panin heli hästi vaikseks. Ma loodan, et on kuulda, mida ma räägin. Oho! Ei, vaalane! Ütle nüüd, et ma ei saa surma. Tule siia ja ma teen sest pudru. Ja ta mina olin arvatavasti see, kes esimesena surma sai. Muidugi, ega minu kui juhtubki, see oli yes, esimene kill. Mida asja, kuidas ma surma sain praegu? See neli on väga väike praegu, sellepärast, et... Kas lihtsalt sure maha on ja lepime kokku nii? Ma panin neli juurde, aga see ei tee mitte midagi. Okei, ma panen... Jumal äge, pildid tulevad seina pealt. Oota, ma panen veel heli juurde. Sound. Teeme niimoodi. Tavai, kes tuleb? Ära jända tood! Ah, sinna. Nii. Olge maus, ma ei oska seda mängu eriti. Ma saan üle hakata aega. Oh jee! Teine või kolmas kill või midagi sellist. Väga hästi ei lähe. Kõik on tavaline, nagu Ossi ütles kunagi. Mind ikka tulistatakse selga, mingid pedeged lasevad. Selga kuule mulle. Jah, ma ei saanud pihta talle. Nii rõve, noh. Keegi võiks mulle kuulijata ka joosta ise, see oleks hea. Jah, tore! Mingi homo paneb Claymore'i keset tubaga, ma olen mõtte vähe originaal. Nuga! Nuga! Teine kill! Teine kill! Ja ma saan surma. Ma juba arvasin, et kõik läheb hästi. Aga siis, kui sa arvad, et kõik läheb hästi, kõik läheb just halvasti. Mida hekki, keegi oli seal, ma saan pihti kellelegi. Sina! Tulistad siin ilma minu loata mingid inimesi. Teen sust. Sina ei roni, siin see on ootlik! Teeme vaatame siia ukse peale ka. Kus sa lähed, eh? Ma polnud suga lõpetanud veel. Mis see veel on? Usu vana, ma sõin killstreaki. See ei ole halb, on ju. Ja ma tean, et see ei ole halb, ma olen kaalutud teise osa see mänginud. Killstreak, nii. Kuidas ma seda ära saaksime kasutada? Double kill? Mulle meeldib double kill. Kuue pealt. Usu vana, see on auto ju! Wow! Dude! Mida fucki? Mitte keegi ei surnud. Mida see gang... Jälle killstreak. Okei, normaalne. Kaks killstreaki on ka hea. Aga ma seda asja tuleb hiirega juhtida, seda ma ei teadnudki. Nii, kes tahab surma saada? Meil on siin kena auto... Ja kü... Mida? Noh! Täiesti pärs, mul oli hea... Minge kõik pärs. Mul läks jumal hästi selle autoga, ma hakkas taga ajama teda juba. Federilla, noh. Täielik homo. Okei, jääb ära vist. Läheb välja siit serverist, kähkum. Ei viitsa odata. Aga noh, see oli mu esimene kogemus Black Opsiga ja mulle väga meeldis see mäng. Kuigi noh. Tundus natuke imelik vahepeal, aga... See oli ikka lühike... Lühike video, siuke, et... Ma teen tulevikus nagu kommentaare, siis teen pikemaid. Mingi 10-minutilisi, aga noh... See oli siuke lühike, et elate üle. Ja ma ei tea, kuni järgmise episoodi, no hoidke kõva ja...